Syekh Abu Mudi. Kini saatnya kita ikuti pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Syekhuna Abu Mudi. Selamat mengikuti. Ya Syekhona Syekh Abu Mudi, ya Ustazana, ya Ustazana, hafidhakallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal muallif rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi. Amin ya rabbal alamin. Rabbi zidni ilma wa fahma wa alhiqni bis salihin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Hukiya anna Ahmad bin Hadraweh ra'a rabbahu azza wa jalla fil manami. Faqala lahu kullun nasi yatlubuna minnil jannah illa Aba Yazid, fa innahu yatlubuni. Wa ra'a Abu Yazid rabbahu fil manam. Faqala, "Ya Rabbi, kaifa tariq ilaik?" Faqala, "Utruk nafsaka wa ta'ali ilayya." Wa ru'iya Syabli ba'da mautihi fil manami, faqila lahu, "Ma fa'alallahu bika?" Faqala, "Lam yutalibni ala da'awi bil burhani illa ala qaulin wahidin qultu yauman, ayyu khasaratin a'zamu min khusranil jannah?" Faqala, "Ayyu khasaratin a'zamu min khusrani liqa'i?" Wal ghardu anna hadhihi niyat mutafawitatud darajati, wa man ghalaba ala qalbihi wahidatun minha, rubbama la yatayassaru lahul udul ila ghairiha. Wa ma'rifatu hadhil haqa'iq turisu a'malan wa af'alan la yastankiruha dhahiriyuna minal fuqaha. Mantong berkenaan dengan niat. Dihikayah orang bahwa sungguh Ahmad bin Hadraweh melihat ia akan Po-Nya Azza wa Jalla dalam teungeut. Maka berkata ianya Allah baginya Ahmad, "Bermula tiap-tiap manusia itu meminta mereka itu daripada ulôn akan syurga, kecuali Aba Yazid. Maka bahwa sungguhnya Aba Yazid mencari ia akan lôn." Geulumpoe Allah Ta'ala lé Ahmad. Geupeugah nyoe gura mandum manusia lakée syeuruga. Di Abu Yazid hana peunteng syeuruga, lôn geuseutôt. Asai ka na lôn syeuruga cit ka urosan lôn. Berarti ibadat geutanyoe meunyoe untuk syeuruga hana gét. Nyang gét ibadat geutanyoe karena peurintah Allah. Geusak lam nuraka pih jeuet cit asai ka tapeubuet peurintah, tatinggai larangan. Dan geulumpoe oleh Abu Yazid akan Tuhannya dalam watée teungeut. Maka berkata ianya Abu Yazid, "Wahai Po lôn, pakiban jalan untuk mendekatkan diri kepada Droeneuh?" Maka berkata ianya Po, "Tinggai olehmu akan nafsu kamu dan kemari kepada lôn." Meunyoe Abu Yazid watée meulumpoe meurumpok deungon Allah, hana geulakée syeuruga di gobnyan, geutanyong pakiban jalan nak toe ngon droeneuh. Saboh sagai jalan kheun Allah, tinggai nafsu, nyan peukeue aju keunoe keupada lôn. Berarti deungon tatinggalkan nafsu, geutanyoe akan dekat deungon Allah. Dan dilumpokan akan Syabli sesudah wafatnya dalam teungeut. Nyoe ureuëng laén lumpoe Syabli. Maka orang bertanya bagi Syabli, "Bermula apa itu yang geupeurbuat oleh Allah dengan kamu? Pakiban droeneuh meurumpok deungon Allah, peue geupeulaku ateueh droeneuh?" Maka berkata ianya Syabli, Tidak pernah menuntut ianya Allah akan lôn di ateueh segala dawa-dawi dengan dalil. Ubena dakwaan-dakwaan lôn hana geulakée dali di Allah, kecuali di ateueh perkataan nyang satu nyang lôn kheun pada suatu hari. Na perkataan lôn kheun bak saboh uroe nyan nyang geutuntut lé Allah teuh dali. Peue lôn kheun, mana kerugian yang lebih besar daripada kerugian tidak dapat masuk syurga? Berarti di Teungku Syabli, rugoe that meunyoe hana tamong syurga. Berarti asai tamong syurga hana meurumpok deungon Allah pih jeuet cit. Pertanda ibadat penting karena syurga. Maka geuseuôt Allah, mana kerugian yang lebih besar daripada kerugian tidak dapat bertemu dengan aku? Ka geubantah lé Allah, kon nyan nyang rayeuk that rugoe kon hana meurumpok syurga, nyang rayeuk that rugoe hana meurumpok deungon lôn. Dan bermula tujuan geumé cerita nyan bunoe, itu bahwa sungguh ini segala niat itu lebih kurang tingkatan. Niet menurut ureuëng niet. Nah, niet yang tinggi yaitu mencari jalan toe dengan Allah untuk meurumpok Allah. Ladôm mencari jalan toe kepada Allah hanya tingkat meurumpok syurga. Lebih kurang. Dan siman yang ghalib di ateueh hatinya man satu daripadanya darajat, terkadang-kadang tidak mudah baginya berpaling kepada lainnya darajat. Meunyoe sidroe-droe ureuëng ka raséh saboh, nyan untuk tarobah kepada ék darajat nyang u ateueh nyan leubeh payah. Hana mudah, sama dengan payah. Dan bermula mengetahui ini hakikat bahwa niat itu ada lebih kurang dan meunyoe ka ghalib saboh payah tapinah u laén, mempusakai ia akan beberapa amal dan beberapa perbuatan yang tidak diingkar akannya amal dan perbuatan oleh yang zahiriyun daripada fuqaha, ulama lahé. Ulama lahé, ulama fikih, bah. Dengan fikih jeuet tamita péng. Nyoe dengan tasawuf han jeuet tamita péng. Ureuëng ulama zahir pun fakih-fakih geuakui bahwa dengan mafhum niat mempunyai tingkatan yang tidak sama akan membuahkan hasil amalan dan perbuatan. Karena kamoe kheun, kheun Imam Al-Ghazali, sidroe ureuëng nyang ka hadir baginya oleh satu niat pada perbuatan yang mubah dan tidak hadir ianya niat pada fadilah, maka mubah itu lebih aula dan berpindahlah fadilah kepadanya dan jadilah fadilah pada haknya itu kurang, karena segala amal itu dengan niat. Sidroe ureuëng geupeubuet buet mubah, pajoh bu miseue. Jitem na niet keu gét bak pajoh bu nyan, sekurang-kurangnya untuk teuga taibadat. Keulebihan nyang laén hana teubayang. Nyan buet mubah nyang na niet lagée nyan leubeh aula. Dan fadilah pun akan datang. Dan fadilah nyang datang nyan fadilah nyang kureueng, karena hana teubayang kepada fadilah watée geuniet, hanya niet buet mubah nyan untuk teuga ibadat mantong. Dan bermula demikian, seumpama peumeu'ah, maka bahwa sungguhnya peumeu'ah itu lebih afdal daripada minta tolong pada kezaliman. Geutanyoe ka icu silop lé gob. Soe gét tapeugét peunguman jak seutôt deungon tapeumeu'ah. Gét tapeumeu'ah, talakée tulông hana peumeu'ah jak seutôt. Maka adalah demikian peumeu'ah itu lebih afdal. Nyan contoh hadir fadilah lam até. Kon hanya sekedar niat pada buet mubah. Dan contoh yang kedua, bahwa ada baginya seseorang itu niat pada makan, minum, dan tidur. Nyang keu mubah mandum. Na niet, peue niet? Untuk mengistirahatkan dirinya dan teuga di ateueh ibadat pada masa yang akan datang. Lheueh bu, lheueh ié, lheueh teungeut ka teuga ata ibadat. Nyan contoh kedua. Buet mubah na niet nyang deungon niet nyan jeuet keu ibadat, buet mubah. Dan tidaklah tergerak niatnya seseorang pada dua boh hal bagi puasa dan sembahyang. Óh watée geupuasa dan seumayang hana teuingat sapeue. Meunyoe geupajoh bu geujak éh, geuéh teuingat. Keu nak teuga geuibadat, nak sehat tuboh. Seumayang puasa kosong. Hai nawaitu na, seumayang duhô, seumayang asa, puasa Ramadhan nyan na. Niet laén hana. Nyan bagi ureuëng nyan makan tidur leubeh baik. Jadi pri puasa dan pri seumayang. Hai ka leubeh baik, hana payah seumayang lé, éh-éh mantong. Nyan perbandingan jih. Soe le geurumpok keubaikan puasa dan seumayang deungon éh makan minum. Le hideh, sabab na bareng deungon niat untuk mendekatkan diri kepada Allah, sehingga buet mubah deungon jroh niat menjadi ibadat. Bahkan jikalau leumahlah ibadat, karena muwazabahnya seseorang di atasnya ibadat, ka terus-menerus seumayang puasa, seumayang puasa, dan jiiem kegembiraannya dan laéh kegemarannya, ka itreun amper untuk ibadat, karena ka sabe-sabe. Dan diyakin lam até jih sesungguhnya ureuëng nyang lagée nyan ka trok beu-o bak ibadat, jikalau refreshing ia sejenak deungon reubana dan ngobrol, kembalilah nisatnya. Terus-menerus seumayang puasa, seumayang puasa, meuzikir, ka jenuh. Teubayang lam pikeran nyoe meunyoe tacok honda tajak binéh laôt, talét gurugui nyoe teunang lom. Fallahu afdalu lahu minas shalah. Watée ka lagée nyan, refreshing itu lebih baik baginya daripada seumayang. Karena agama hana geuyue tanyoe tapoh droe bak ibadat. Nyang hanjeuet han tapeubuet nyang fardu. Nyang sunat ubé-bé ék. Fattaqullaha mastata'tum, keunan kan geupeuduek. Hanjeuet bak peureulée, bak peureulée jeuet cit. Makna mastata'tum, ék dang-dang, ha, ék dang duek, ha, ék duek berbaring, ha, ék berbaring teuleuntang. Hana paksaan dalam agama. Hana geupaksa geutanyoe. Jeuet na meu'en-meu'en dalam agama, tapi harus dalam bingkai agama. Cok nyang jeuet. Berkata Abu Darda, "Inni la astajimmu nafsi bi syai'in minal lahwi, atlubu rahataha." Bahwa sungguh lôn, sungguh lôn tuntut peistirahat nafsu lôn dengan sesuatu daripada permainan. Hana geupaksa untuk ibadat. Geubri saat rehat kepada nafsu geuhnyan dengan permainan-permainan yang dibolehkan dalam agama. Maka adalah demikian istirahat itu penolong bagi lôn di ateueh menuju kepada kebenaran. Dan berkata Ali karramallahu wajhah, "Peuseunang olehmu akan hati, karena hati apabila dipaksakan buta ia." Ya, ke? Hana pri-pri, hana pri-pri, lam até teuh ingat keu Allah sabe-sabe. Buta até, ka tapaksa. Wa hadhihi daqaiq, dan haba siat nyoe nyan halus, han dipeudapat akannya keucuali oleh nyang hayeue-hayeue daripada ulama. Ulama hayeue, nyang keu lagée droe geuh, Imam Ghazali. Ulama bi batinil ilmi wa ghawamidit ta'rif. Tingkat samasir nyan ulama yang mengerti ilmu batin, tasawuf maksud jih, dan ta'rif-ta'rif yang lhok, yang dalam. Dunal hasyawiyah, han bisa dimengerti oleh ulama kulit. Hasyawi kan ureuëng duek bak geuniréng, bak binéh pintoe nan, trok teulat, óh woe awai. Nyan model ulama. Ulama kulit. Meunyoe ulama bunoe samasir nyan gueb meunyoe bak surah u, nyoe bagian tapi. Han muphom troh keunan. Ketiadaan bisa memperdapat daqaiq oleh ulama-ulama kulit, ulama zahir daripada mereka itu ulama. Bal, nyoe ka contoh, tapi laén model, hana kheun mislu. Bahkan yang cerdik daripada orang yang cerdik dengan ilmu kedokteran, kadang-kadang mengobati ia akan mahrur, orang yang penyakit panas, dengan daging, beserta panasnya daging. Nyan nyang kalon. Taeu ureuëng sakét Seuuem, sie jok, sie kaméng jok. Nan dianggap jauh mengobati orang penyakit panas dengan daging kambing oleh orang yang masih paneuk antina dalam bidang ilmu kedokteran. Mantri, ieu dokto ibi sie kaméng keu ureuëng sakét su, nyang ka kheun. Ka itelepon nyoe ka jeuet seudia kapan. Mita keu kuruna. Dan biasanya menuntut ianya si spesialis dengannya bi sie bahwa mengembali ia kali pertama akan kekuatannya ureuëng sakét, supaya sanggup diobati dengan zait. Meunyoe tapasoe leupie laju keumah, langsung berlawanan. Ibarat parang, lôn na lôn ikuti nyan, lôn tanyong bak ureuëng péh parang, keupeue meunan watée seupôh? Parang ka geuteuk bunoe, ka mirah. Watée geuseupoh kon geuculok laju dalam ié, cret, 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 cret. Keupeue cret, cret? Han tajam nyoe taculok ban saboh. Hék tasah han tajam nyoe. Kreueh. Ya. Nyoe meunan cit. Meunyoe tabi nyang leupie laju, maté, karena teungoh sangat seuuem, tabi nyang leupie. Uji bi, beu nyang seuuem ilée, beu ék gai seuuem lom. Watée tapeulawan nyang leupie, ka seuuem nyang paleng tinggi, jitreun teuk bak normal. Nyoe seuuem bunoe nyang gohlom that tinggi tapeulawan nyang leupie, jitreun bak down. Hana seuuem bacut lé. Nyang ka saboh contoh. Dan bermula ureuëng nyang cerdik pada main catur. Kadang-kadang turun ia daripada rakhu dan farsu majanan, ata patung-patung bak catur nyan. Rakhu pakiban, farsu nyan sang ulée guda. Majanan, itreun kosong, hana ipajoh, hana ipajoh. Supaya sampai dengan demikian treun kepada mengalahkan. Turut silangkah untuk maju 1000 langkah. Hana ipajoh, ijak sok mantong. Karena na rencana untuk peutalo eunteuk. Nyan han ikab bak ulée ureuëng nyang hana muphom. Pakon geujak sok hana geupajoh lé ureuëng laén. Gobnyan na politik droe geuh. Dan bermula ureuëng laéh mata até kadang-kadang tertawa ia dengannya dan ajib ia daripadanya. Meunyoe ureuëng nyang hana muphom, geukalon buet ureuëng nyang tingkat ateueh bunoe jeuet keu hireuen. Hireuen keudroe. Dan meunan cit lom ureuëng nyang ahli strategi peperangan. Kadang-kadang lari-lari ia di hadapan kawan-kawannya, dan jipeugisa ia akan keu kawan jih akan punggongnya, hilatan minhu, karena hilah daripadanya ureuëng nyang carông dalam peperangan untuk dipengaruh, ditarik akan temannya kepada tempat yang sempit. Dikeue kawan gobnyan geuplueng-plueng disangka lé ureuëng hana muphom, ya geuh. Padahai kon untuk geutarek musoh na ijak bak teumpat sempit. Hinan geuteugom jih eunteuk. Fayakirru alaih, ya, kan geuteugom artinya musoh eunteuk. Jadi karin hinoe kon ngon seperjuangan, ngon pungon. Ngon muprang. Bahasa Aceh keu nyoe lagée nyan cit. Soe ngon kamoe paké? Kon ngon cit. Ka jadi. Nyoe keunan contoh na pada wali. Berarti ureuëng lawan geutanyoe ngon cit. Peue ngon? Ngon mupa. Nyoe ngon cit. Ngon peue? Ngon muprang. Bisa teuk bak acara pokok. Ka padum poh contoh-contoh nyang laén, meunan kheueh meunempuh jalan Allah Taala seluruhnya. Bak tawoe bak jalan Allah muprang, soe ngon? Nyan ka ngon lom. Ma'as syaitan. Syaitan ngon, peue ngon? Ngon prang. Dan tarik kepada Allah seluruhnya mu'alajah lil qalbi, mengobati hati. Nyan paling pokok. Dan bermula ureuëng nyang teubleuet mata até, oleh nyan mendapat taufik daripada Allah, yaqifu fiha, geuberhenti padanya jalan ateueh beberapa lataif minal hiyal, daripada hilah, yastab'iduha du'afa, yang dianggap jauh akan dianya lataif nyan oleh ureuëng-ureuëng nyang laén. Ureuëng-ureuëng nyang menempuh jalan mendekatkan diri kepada Allah, na nyang geupiôh, sang-sang han ék lé takalon di geutanyoe, padahai kon teungoh geuhadapi tata cara meulawan syaitan bak rot ka dirintangi. Sang-sang ka geupiôh, padahai kon ata bunoe turot silangkah untuk maju 1000 langkah. Fala yanbaghi lil murid. Maka watée lagée nyan, buet ureuëng di ateueh han dimengerti oleh ureuëng nyang di miyueb. Hana pantas bagi seorang murid, nyang murid, murid peue? Ureuëng nyang berencana menempuh jalan mendekatkan diri kepada Allah, nyan murid lam kitab tasawuf. Nyoe murid nyang teungoh tempuh jalan mangat toe droe deungon Allah, hana pantas bahwa disöm lam até jih karena ingkar di ateueh barang nyang dilihat ianya murid akan barang daripada gurunya. Nyan dalam bidang tasawuf. Takalon gurée teuh ka geubok-bok kaméng inong. Bék tasura, "Eh, teungku ka geubok-bok kaméng." Padahai teungoh geudoe ka, apa kan? Ka meunan sejarah. Ka geucok parang geujak cah bak leubue. Ka tasura, "Eh, teungku ka pungo," ka geucah bak leubue. Padahai teungoh geutak ka kafé. Nyan contoh. Dan tidak boleh bagi muta'allim, nyan baru santri, ay ya'tarida ala ustadzihi, bahwa menentang di atas gurunya. Watée na sesuatu nyang hana paih bak ulée teuh, tadebat laju, han jeuet ilée. Tetapi sepatutnya bahwa berhenti di sisi batas basirahnya. Étna nyang muphom geutanyoe ka keuh étna nilai, nyang hana muphom bék tadebat. Watée gét keuadaan, tatanyong. Nyoe meunoe-meunoe lôn kalon teungku uroe nyan, nyan kiban muphom. Dan barang yang hana dimengerti ia muta'allim akannya barang daripada ahwal keduanya. Meunyoe santri, ustaz geukheun. Meunyoe murid, syekh. Berarti syekh rayeuk kan. Jeuet tipék barang gaho. Jeuet syekh soh tu. Ustaz jeuet kan. Tapi tanyoe di Aceh bandua na berlaku. Teungku mandum kan. Paling-paling tahormat abu. Meunyoe di yup nyan abi. Di yup nyan lé pu abati lom. Abuya ka wateuh keudeh. Tapiôh mantong. Kon tapiôh kasét kitab. Tapiôh bék ta iktirad. Pakiban cit, yusallimuhu lahuma ila an yankasyifa lahu asraru dzalika. Diseurah ianya murid ataupun muta'allim akan yang hana muphom bagi keduanya syekh dan ustaz, sehingga bahwa terbuka bagi murid rahasia demikian. Beuet laju, beuet laju. Oh, troh droe keunan baru muphom. Lagée Imam Ghazali ka troh até. Gobnyan heuet cit, ditanyong pat ka meugurée, geuseutôt gurée, geubeuet, sehingga gobnyan pun lheueh geusulok 120 uroe menjadi aulia, menjadi kasyaf. Bi an yablugha rutbatahuma. Pakiban surah ila an yankasyifa lahu asraru dzalika, dengan bahwa sampai ianya murid martabat keduanya syekh dan ustaz, dan mencapai ianya murid akan derajat keduanya syekh dan ustaz. Dan daripada Allah itu jroh taufik. Taufiknya hana bak guru, ya na taufik daripada Allah. Fungsi guru adalah irsyad, membimbing. Meunyoe hana taufik daripada Allah, ada berat that ta irsyad, ha, si cit. Wallahu a'lam. Ya Syekhana, ya Syekhana, Syekh Abu Mudi. Demikian telah kita ikuti bersama pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Syekhuna Abu Mudi. Sampai jumpa pada episode berikutnya. Syekh Abu Mudi, ya Ustadzana, ya Ustadzana, hafidhakallah.